Bien-aimés dans le Seigneur, par la grâce de notre Seigneur Jésus-Christ, qui nous aime toujours, bien-aimés, il nous a fait grâce ya kutala suka ya bubu yayi, jeudi le 29 octobre 2020. C'est le deuxième jour de notre moment de prière intense de 60 jours, soit 2 mois. Et sur ce, bien-aimés, nous allons commencer notre culte au nom de notre Seigneur Jésus-Christ. À cause de Sion, je ne me tairai pas. À cause de Jérusalem, je ne prendrai pas de repos jusqu'à ce que sa justice apparaisse comme l'aurore et son salut comme un flambeau qui s'allume. Alors les nations verront ta justice et tous les rois ta gloire, et l'on t'appellera d'un nom nouveau, défini par l'Éternel lui-même. Amen. Amen. Bien-aimés dans le Seigneur, veuillez vous lever, bika beto kutelama beto nyonso. La grâce et la paix de notre Seigneur Jésus-Christ soient avec vous tous. Amen. Amen. À l'unisson, nous allons chanter au cantique 22, Kintwadi. Beto ke kuyimbila na kintwadi nzimbu yayi ya 22. Tukembelela Nzambi, zulu evwanganga. O Mfumu eto mpwenga, wawonso yalanga. Kavanga, kavanga, si Yesu, ulu kwa ngolo kwa zitu. Tukembelela Nzambi, wau katuzolele. O tukembela, tukembelela Nzambi, o kutuzolanga. Kayika yeto andi, o kutubanganga. Katuma, katuma Yesu Kristo, afwa mu kuma kieto, tukembelela Nzambi, wau katuzolele. O tukembela, tukembelela Nzambi, mambote mambanga. Kwa ntima, kwa ntima velela mpe kazola mambi ko. E ntima, e ntima yeto miandi, i yandi usukula mio, tukembelela Nzambi, wau katuzolele. O tukembela, tukembelela Nzambi, tuzolanga kampe. I muna nzila zolo, tuzolo kwendela. E Nzambi, e Nzambi, Tata Nkundi, ku zulu unata, tukembelela Nzambi, wau katuzolele. Matondo, bika beto kuvwanda na beto ke kusambila, kisika nge ikele kota mpe na lusambulu na kutonda Tata Nzambi. Nzambi, Tata ya beto na mazulu nge ikele. Nous te bénissons pour toutes les faveurs, Éternel Dieu, que tu nous accordes. Nous te bénissons pour ce moment, Éternel Dieu, parce que nous sommes persuadés que nous serons bénis ce matin. Sois loué, Jésus. Parce que nge ke kubokilaka ba ya nge na mpamba ve. Nge ke kuyonzikaka ba ya nge na mpamba ve. Quand tu appelles tes siens, quand tu invites tes enfants, Seigneur, tu as toujours un message, un message particulier, c'est la bénédiction. Seigneur, sois loué. Seigneur, sois béni. Seigneur, sois adoré. Na lemvo ya mutindu ina nge ke na kusila na beto bantangu nyonso. Il a plu à toi, Éternel Dieu, na kukotisa beto l'école yayi. C'est une grâce, Éternel Dieu, de ta part. Voilà pourquoi, Père, nous t'invitons. Prends possession ya bantima ya beto, yala ya nge, règne dans nos vies, règne dans nos cœurs. Prends la première et la dernière place na kutwadisa kilokola yayi. Bika luzolo ya nge kuvangama, nkumbu ya nge kukemboswa. Nzambi ya beto, yina beto ke na kukitala, beto ke ya kulunga, Tata Nzambi. Nous avons péché contre toi, Éternel. Les actes que nous avons posés, Seigneur, ne t'honorent pas. Ni kuna sila beto lemvo, lemvokila beto. Vedisa beto, na bika nkumbu ya nge kukemboswa. Nous te bénissons na kilokola yayi. Ina nge me lemvokila beto, ina nge me tambula beto. Ni kuna bika mpeve ya nge maintenant kubaka kifulu ya ntete na ya nte ya mansukina na kutwadisa nyonso na nkumbu ya Yesu. Amen. Amen. Bien-aimés dans le Seigneur, Tata Nzambi vient de nous pardonner. Et yandi me kutambula beto, ni kuna, c'est le moment de nous faire bon accueil. Vous tous qui êtes connectés, vous tous qui nous suivez de partout, frères et sœurs dans le Seigneur, soyez les bienvenus. Beno kwiza mbote. Vous êtes aux États-Unis d'Amérique. Vous êtes en Asie. Vous êtes en Europe. Vous êtes en Océanie. Vous êtes en Afrique. Partout dans le monde. Beno ina ke na kulanda kilokola yayi, soyez les bienvenus et que le Seigneur kusakumuna beno, yandi kuvwanda na beto na nkumbu ya Yesu. Bika nkembo ya yandi kumonika, pe luzolo ya yandi kuvangama. Ni kuna batata na bamama, na manima ya kutambula kiese ina Tata Nzambi me kulemvokila beto, Tata Nzambi me kuyamba beto, ni kuna beto ke kuyangalala, kuyimbilila Tata Nzambi, samu nkembo ya yandi tatamana kumonika. Nza ye zulu yimbila. Haleluya. Nzambi veni mwana andi. Haleluya. Katuvulusa katu. Yandi ntanina yandi. Inga. Eki. Inga lweki, inga. Eki. Ina. Se dia bio kalembula. Yesu katutadila. Katuvulusa. Yandi ntanina, yandi ntanina. Inga. Eki. Inga lweki, inga lweki. Ntaninanga. Akiese. Akiese. Amayangi. Amayangi. Bien-aimés dans le Seigneur, malembe, malembe beto ke na finama na kuwa mambu ya Nzambi. Ni kuna beto ke na kulomba na kisielo ya Nzambi, mama Longi, na kusambila Tata Nzambi kukubika bantima ya beto, tekila beto kuwa mambu ya Nzambi. Tendre Père, Père éternel, une fois de plus, nous te disons merci. Parce que toi, Yahvé notre Dieu, tu ne cesses de manifester ta volonté envers nous. Parce que toi, Seigneur, tu ne cesses de manifester ton amour envers nous. Merci, Père éternel, parce que une fois de plus, tu nous as réveillés ce matin. Et voilà pourquoi, Seigneur, tu as donné à tout un chacun de nous la force de pouvoir écouter ta parole. Merci, Yahvé notre Dieu. Le moment est arrivé où nous voulons écouter ta parole. Voilà pourquoi, Seigneur, ce matin, nous implorons ton Esprit Saint. Que seul ton Esprit Saint soit au milieu de nous. Que seul ton Esprit Saint prenne la paternité de ce moment, Yahvé notre Dieu. Utilise puissamment ton serviteur que tu as choisi ce matin pour pouvoir prêcher cette bonne parole à tes enfants. Car sans toi, Seigneur, il n'est rien. Voilà pourquoi ce matin, Yahvé notre Dieu, nous te remettons ce moment. Que ton Esprit Saint soit au milieu de nous. Que ton Esprit Saint règne, soit magnifié, soit exalté pour des siècles des siècles. Amen. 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 Mambu mandi katuvana. Mambu mena makedika. Wonso, wonso una wanga, una toma zaya mo. Ye yandi una mona Nzambi, Yesu mpe i mvulusi. Ye yimbilanga, yimbilanga, Nzambi utuzolele. Ye yimbilanga, yimbilanga, Nzambi utuzolele. Batata na bamama, nous allons prendre nos Bibles. Bien-aimés, nous lisons dans le Nouveau Testament. Et le texte que l'Esprit de Dieu nous a inspiré ce matin, c'est celui des Actes des Apôtres au chapitre 12. Nous lisons les versets 7 et 8. Actes, le chapitre 12, 7 et 8. Si nous sommes à la page, bien-aimés dans le Seigneur, bika beto kutanga mambu yina na nkumbu ya Mfumu ya beto Yesu Kristo. Soudain, un ange du Seigneur survint et une lumière resplendit dans la cellule. L'ange réveilla Pierre en le frappant au côté et lui dit : « Lève-toi vite. » Les chaînes tombèrent de ses mains. Puis l'ange lui dit : « Mets ta ceinture et tes sandales. » C'est ce qu'il fit. L'ange lui dit encore : « Mets ton manteau et suis-moi. Mets ton manteau et suis-moi. » Amen. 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 Seigneur, à qui irons-nous ? Tu as les paroles de la vie éternelle. Nous avons maintenant besoin de cette parole, Jésus. Sanctifie-nous, Jésus, par la vérité. Ta parole est la vérité. Bieka mambu ya nge longo na yina nge kele Nzambi ya longo na nkumbu ya Yesu. Amen. Amen. Bien-aimés dans le Seigneur, batata na bamama, nous sommes dans le contexte de la persécution, le contexte des menaces. E thème yina beto ke na kumokina, batata na bamama, est intitulé : « Et maintenant, Seigneur, vois leurs menaces. » E mambu yayi beto me kutanga, batata na bamama, entre aussi dans ce contexte. Ce texte s'inscrit dans le contexte de la persécution. de l'Église, la persécution des enfants de Dieu. Après la mort du diacre Étienne, bien-aimé dans le Seigneur, ke Biblia me kutuba, batata na bamama, ke dibundu me kukota kati na mpasi. Dibundu me kukota kati na nkwamusu. E babantu me kukima. Babantu ke na kukwenda pour fuir la persécution, pour aller chercher, trouver un abri quelque part. Samu Hérode me kutelama, batata na bamama. Alors, qu'est-ce qui se passe dans ce texte, bien-aimés dans le Seigneur ? Oui, le roi Hérode se mit à maltraiter les membres de l'Église de Christ. Hérode me kutelama na kukwamisa bisielo ya Tata Nzambi. Qu'est-ce qu'il fait, bien-aimés dans le Seigneur ? Il fait tuer l'homme de Dieu, Jacques, par l'épée. Yandi me kufwa na nzila ya bambulumbulu ya yandi. E yina yandi me kutala que l'acte qu'il a posé, l'acte qu'il a posé me kuyangidika babantu, et il veut continuer toujours dans ses menaces. Vous savez, il y a des gens, bien-aimés dans le Seigneur, qui acclament quand le mal s'installe. Ya ke na babantu ke na kuyangalala si ba ke na kukwamisa bisielo ya Tata Nzambi. Il y a des gens qui sont très contents parce que tu es menacé. Il y a des gens qui sont contents, ke na kuyangalala, parce que tu traverses des moments difficiles, des moments difficiles. Mais souviens-toi, bien-aimé dans le Seigneur, que Tata Nzambi ke kubikaka babana ya yandi ve. Alors, yina yandi me kutala que diambu me kuyangalala, babantu me kusepela, il arrête aussi, bien-aimé dans le Seigneur, Pierre. Erreur grave, erreur grave. Erreur grave parce que il y a des gens intouchables. Oke kosimba ye, omemi ngambo na Tata Nzambe. Parce qu'il est interdit, le Seigneur lui-même le dit, ne touchez pas à mes oints. Tu es un enfant de Dieu. Ozali mopakolami na Nzambe. Tu es mis à part de l'Éternel. Et s'il y a un Hérode qui cherche à te toucher, s'il y a un Hérode dans ta vie qui te menace, s'il y a un Hérode dans ton foyer ke na kusosa na kubebisa kizingu ya nge, zaba yawu, na kilokola yayi, le Seigneur, yandi ke na kuzwa kifulu ya ntete pour te défendre. Amen. Amen. Mon frère, ma sœur, s'il y a quelqu'un ke na kutelimi na kizingu ya nge, s'il y a quelqu'un bantangu nyonso ke na kusosa échec ya nge, s'il y a un Hérode, j'insiste, yina nge me kota manega yayi, ce n'est plus ton affaire, ce n'est plus ton problème. Le Seigneur que tu serves, le Seigneur yina nge ke na kusadila, va s'occuper de lui. Amen. Amen. Yandi ke kubwabwana na yandi. Hérode me sala erreur ya kusimba Petelo, basakanaka na mwana na Nzambe te. Dis avec foi, mon frère, ma sœur, ba ke sakanaka ve na mwana ya Nzambi. Nge kele mwana ya Tata Nzambi. Muntu lenda kusakana kizingu ya nge ve. Po ete ozali ya motuya liboso na Tata Nzambe. Tu as été racheté à un grand prix. Et le Seigneur ne permettra pas que tu sois humilié. L'Éternel ne permettra pas, bien-aimé dans le Seigneur, que tu sois confus parce que yandi lenda pesa nkembo na nzitusu ya yandi na muntu ya nkaka ve. Alors, yina yandi me kukanga yandi, qu'est-ce qu'il va faire, mon frère, ma sœur? Yandi me kubaka, me kutula yandi na boloko, me kutula wapi? Na boloko. Mon frère, ma sœur, peut-être aussi, tu es dans les mêmes conditions. Basi bakangaka yo, basi batia yo na minyololo, et on te surveille là. Qu'est-ce que Hérode va prendre comme précaution, mon frère, ma sœur? Yandi ke kubaka quatre groupes de quatre soldats, 4 fois 4, 16, pour surveiller une seule personne. Yandi kukwenda ve, yandi kukima ve. Quatre soldats fois 4, 16. Rien que pour une personne. Ce matin, certainement, dans ta vie aussi, ni mutindu yina ya ke na kulutila. S'il y a des gens me tula ba sentinelles, bantangu nyonso, qui te surveille, qui te contrôle, ke na landa ba mouvement ya nge ya bantangu nyonso. Voilà pourquoi ba mambu ya nge ke na kusimba ve. Quand tu veux faire quelque chose, nge ke na kuzaba ve comment Y me kukuma au courant na diambu yina, comment X me kuma informé na diambu yina, parce que il y a des sentinelles partout, parce qu'il y a des caméras cachées du diable. Ce matin, mon frère, ma sœur, mu zola kutuba na nge, ces caméras seront verrouillées na nkumbu ya Yesu et tu vas passer inaperçu dans tes affaires. Dis amen. Amen. Parce que le Dieu que tu sers là, son temps est arrivé pour toi. Ntangu ya yandi me kukuma samu na nge, mon frère. Kuvwanda distrait ve, kupamuka ve. Ata ko ba ke na contrôler nge jusqu'à un niveau bas, plus bas, que tu n'arrives même plus à comprendre ce que tu es en train de vivre. Le Seigneur va aveugler mitantu ya nge, ba ke kufwa misu, et yo okolonga, yo okolonga. Ozali mwana na Nzambe, batata na bamama. Alors, yina yandi me tula yandi na boloko, batata na bamama. Yandi ke na kuvingila mukembo kuluta ntete. Donc, Hérode, bien-aimé, a bien planifié, sans aucun doute, l'exécution de Pierre. Yandi me planifié déjà coup bien monté. Na manima, Pierre fwana kufwa. Pierre fwana kufwa. Ba campagne nyonso na mai. Mon frère, s'il y a des associations ya mpimpa, s'il y a un groupe de personnes, bayina me salaka déjà sélection, que na cette fin d'année, ni nge muntu, ba me kusala programme. Dis-toi que ba échoué déjà na kombo ya Yesu Masiya. Si dans leur association de façon nocturne, ils t'ont déjà programmé, ils ont programmé un membre de ta famille, parce qu'il y a une alliance, un pacte signé, bantangu nyonso suka na mvula, beno fwana kufwila ya mbala yayi. Ba taper à côté, ba taper à côté. Amen. Mon frère, ma sœur, yina nge me kota nenga yayi, dis-toi, tu as déjà un pied en 2021. Dis amen. Amen. Ba plan na bango na mai, Hérode a planifié. Peut-être il y a quelqu'un qui a planifié. Nge ba ke katula nge na kisalu. Nge ke zwa mukanda ve. Nge ba planification nyonso, ba agenda ya ba, yina ba me kutula imeni contre nge. Tata Nzambe azali kobalola makambo. Yandi ke na kubalula mambu. Mon frère, si tu crois, tu verras la gloire de Dieu. Le Seigneur qui est capable de changer ta situation. Le Seigneur qui est capable, mon frère, ma sœur, de te délivrer. C'est celui qui te parle ce matin. Oh, kangama kaka na yandi. Qu'est-ce qui se passe? Yina ba me kusala programme nyonso, Pierre, il dorme, il est là, rien ne marche, il est là, il attendait seulement l'exécution, il attendait seulement la mort, parce que la manière dont il était surveillé, il ne pouvait pas échapper, bien-aimé dans le Seigneur, il ne pouvait pas fuir, mais le Seigneur avait un plan merveilleux pour son serviteur, de la même manière qu'il a un bon plan pour toi, mon frère, ma sœur. Il a un plan merveilleux na kizingu ya nge. Yina nge ke na kwenda nwana bitembo, zabaka ya yau, que le Seigneur a planifié diambu ya mbote, yina ke vwanda une surprise pour toi. Pierre n'attendait pas qu'une délivrance miraculeuse. Zolaka kutala na kizingu ya yandi, mais le Seigneur savait de la même manière. Yina nge ke na kutala que tu es kati na kizingu mosi, tu ne sais pas où aller, où sortir, où. Zaba yau, Dieu a déjà planifié. Déjà, il a une issue de sortie pour toi. Amen. Amen. Alors, la dernière nuit, mbasi, batata na bamama, ni kilumbu yina ba ke ku exécuter Pierre. Il doit comparaître, bien-aimé dans le Seigneur. Cette nuit-là, kimangu ke na kuyilama na kizingu ya Petelo. Kimangu ke na kuyilama na kizingu ya Petelo. Qu'est-ce qui se passe? Bien-aimé, la Bible dit, il dormait entre deux gardiens, bien-aimé, dans la cellule. Un groupe de gardiens est là, mais là où il était, oh, batata na bamama, il dormait entre deux soldats et il est lié. Kaka na mbala moko, kaka ba sutuka boye. Bien-aimé, c'est une lumière ke na kukota kati na kizingu ya Petelo, kati na cellule. Et je te communique cette lumière qui est la présence divine, kedika na kukenzula kitombe ya nge, yina ke na kukanga kizingu ya nge. Que cette lumière te visite ce matin, bien-aimé. Oh, batata na bamama. Qu'est-ce qui se passe? Mbasi ya Nzambi me kukota. Mbasi ya Nzambi me kukota. Yina mbasi ya Nzambi me kukota, batata na bamama. Qu'est-ce qui se passe? Alors, yina mbasi ya Nzambi me touche du côté kedika ya Petelo, batata na bamama, kibibila me kutuba, batata na bamama: Lève-toi vite, lève-toi vite. Kaka ndinga ya Tata Nzambi, les chaînes yina kangaka Petelo, les chaînes, la Bible dit, les chaînes tombèrent de ses mains. La puissance de la parole de Dieu, batata na bamama. Ce matin, si tu es lié quelque part, si tu as des menaces quelque part, que ces chaînes tombent, que ces chaînes tombent dans ta vie, que ces chaînes tombent, tombent, tombent de ta vie, que tu sois libéré, que tu sois restauré, que tu sois rétabli, que tu sois honoré, que les chaînes tombent. Oh, Petelo ke na kurêver. Yandi ke na kubakula ve. Mbasi ti baka kilele ya nge, baka ceinture ya nge, telama, suis-moi, suis-moi. Alors, nyonso yayi ke na kuluta, les deux gardiens, yina me vanda kuna na kuzaba asiki mpia, na kucomprendre asiki mpia. C'est de la même manière, mon frère, ma sœur, que tes ennemis seront surpris. C'est de la même manière, kedika batata na bamama, mitantu ya nge ke kuvwanda surpris. Ils seront surpris demain que tu as maintenant une voiture. Demain, tu sors d'un foyer. Demain, tu sors d'un bureau. Na kedika, na kutambula kisalu. E babantu ke kupamuka. Mais comment il a fait? Comment il s'est échappé? La grâce de Dieu. Alors, bisielo ya Nzambi ke na kubasika. Mbasi na mantwala, Petelo na manima, Petelo na manima, batata na bamama. Mu diatanga ye Yesu, mu tunkisanga yenge, ye twalanga ku mpoloso, ku moyo wa na. Yina ba ke na kukwenda, ba me kuluta ba gardien nyonso, tous aveuglés, bien-aimés dans le Seigneur. Oh, zaba yawu, yina nge ke na diata na Yesu Kristo, mitantu ya nge ke kuvwanda aveuglé, mitantu ya nge ke kubakula diaka ve. Amen. Kedika pendant ces 30 jours, pendant ces 60 jours, je t'annonce cette bonne nouvelle. Mon frère, ma sœur, ceux-là qui te menacent, ceux-là qui te contrôlent, ceux-là qui cherchent à te faire tomber, ils ne vont jamais comprendre comment tu as pu, kedika, kukuma na kisika yina Tata Nzambi me kutezila nge. Vous allez remarquer dans ce texte, bien-aimés dans le Seigneur, la porte, to portail, le portail ou bien la porte principale, pour que ba kubasika. Quand Pierre arrive et l'ange de Dieu, même le fer, même le cadenas n'a pas pu résister devant la puissance de Dieu. Porte me kufunguka yawu mosi. Mon frère, ma sœur, tu ne feras pas un effort. Parce que ton combat à toi, l'Éternel te dit déjà, il combattra pour toi. Amen. Tu garderas le silence. Dis amen. Amen. Ye si portail, si kisengo me kurésister ve na ntadisi ya lulendo ya Tata Nzambi devant Petelo. Qui est cet Hérode de ta vie qui peut résister devant la seigneurie, devant la puissance de Dieu ? Qui est cette personne ke kutelema na kizingu ya nge lorsque le Seigneur a déjà décidé, lorsque le Seigneur a déjà signé ? Qui peut s'opposer ? Qui peut s'opposer dans ta vie ? Loba ete moto akotelemela ngai te. Moto akos'opposer na ngai te. Moto, po ete ntango na Nzambe ekoki, ntango na Nzambe ekoki. Amen. La grâce du Seigneur me sala ke Petelo me kununga, yandi me kupamuka. Et dans la suite du texte, bien-aimés dans le Seigneur, plus bas, beno ke kubakula que Hérode a fait exécuter ses gardiens qui n'ont pas pu, kedika, na kutabila, na kukanga Petelo. C'est de la même manière. Bayina ke na sosa kufwa nge, bayina ke na sosa kufwa nge, bawu mosi, kedika, Tata Nzambi ke kulutisa bawu. Bayina ke na sosa kizingu ya nge, Tata Nzambi yandi mosi ke kutelemina bawu. Kedika, c'est le retour à l'envoyeur. Oyo azoluka échec na yo, ye ezalaki échec na ye azoluka. Oyo azoluka kotelemela bana na yo, ezali bana na ye azotelemana na kombo ya Yesu Masiya. Quelles que soient les menaces que tu as, ezala ba menaces ya mutindu na mutindu, yina ke na kutelemina kizingu ya nge, zaba yawu, kati na ndenga yayi, le Seigneur a envoyé son ange, le Seigneur a envoyé son messager, le Seigneur a envoyé son porte-parole, samu na kubasisa nge, samu na kunungisa nge. Crois seulement et tu verras la gloire de Dieu. Que le Seigneur te bénisse et qu'il bénisse sa parole. Amen. Amen. Mon frère, ma sœur, là où tu es, si tu es réellement touché par ce message, ti dingama, kisika nge ikele. Si tu crois que le Seigneur n'a pas changé, ce qu'il a fait avec son serviteur Pierre, si tu crois qu'il est capable de le faire aussi aujourd'hui, na kizingu ya nge, alors, kisika nge ikele, beto ke kukota na lusambulu. Ni kuna, lakisa ba menaces ya nge. Lakisa ba menaces nyonso. Lakisa ba menaces nyonso. Qu'est-ce qui se passe dans ta vie? Qu'est-ce qui se passe na kizingu ya nge? Nge me kota manenga mingi. Nge me kota ba retraite mingi. Nge me dila mingi. Cette fois-ci, le Seigneur t'invite, le Seigneur t'appelle. C'est une grâce. Lakisa kaka mpasi yina nge ke na nge. Lakisa kaka. C'est tout ce qu'il te demande. Alors, beto ke kubaka mambu yina me kuvwandisa thème ya beto. Nous sommes dans les Actes des Apôtres, Acte 4, le verset 29a. Avec foi, mon frère, ma sœur. Beto ke kuvutukila yawu mbala tatu, avec foi. Acte 4, 29a. Acte tuke, Acte 4, 29a. Et maintenant, Seigneur, vois leurs menaces. Diaka, Actes 4, 29a. Et maintenant, Seigneur, vois leurs menaces. Diaka, Actes 4, 29a. Et maintenant, Seigneur, vois leurs menaces. Amen. Amen. Beto ke kubaka hymne ya beto. Mon frère, ma sœur, c'est avec foi. Kati na luyinunu nyonso, nge ke na kuyimbila nzimbu yayi. Kota kati na kilokola. Kutala diaka ve muntu. Lubokolo lusabuka, kwa mvulusi lutelama, ewa nzeni kafulisa bantadisi a Satana. Ewa ni sendo kasenda kwa bala bandi babonsono. Yandi kolo wa kamvwika, kakunguna mansakaza. Wandi sendo kasenda kwa bala bandi babonsono. Yandi kolo wa kamvwika, kakunguna mansakaza. Kimbangi kiami lumweni kio, kwa ntumwa zandi zazonsono, zimbevo mpe zanyakuswa, mababa mpe mavovele. Wandi sendo kasenda kwa bala bandi babonsono, yandi kolo wa kamvwika, kakungunanga mansakaza. Wandi sendo kasenda kwa bala bandi babonsono. Yandi kolo wa kamvwika, kakungunanga mansakaza. Zimbadano zatendana, mpe zomo zavezima. Tata Nzambi watelama, watala nkembo wa mvulusi. Wandi sendo kasenda kwa bala bandi babonsono. Yandi kolo wa kamvwika, kakungunanga mansakaza. Wandi sendo kasenda kwa bala bandi babonsono. Yandi kolo wa kamvwika, kakungunanga mansakaza. Bavuluswa batelama, bayimbila kwa mvulusi, basika nkembo kwa Nzambi Se. Aleluya, kwa mvulusi. Ni yandi sendo kasenda kwa bala bandi babonsono. Yandi kolo wa kamvwika, mansakaza. Wandi sendo kasenda kwa bala bandi babonsono. Yandi kolo wa kamvwika, kakungunanga mansakaza. Alors, kisika nge ikele, kana nge lenda kufukama, mon frère, ma sœur, fukama ya nge, vous êtes libre de vous agenouiller. Kana nge ke kuvwanda, vwanda ya nge. Kana nge ke kuvwanda kaka ya kutelama, telama. Kana nge kuvwanda, vwanda na kilokola yayi. Ti lakisa menace yina na Tata Nzambi. Lakisa kizitu yina. Lakisa Hérode yina ke na kumenacer dikanda ya beno na Tata Nzambi. Lakisa Goliath yina ke na kutelemina dikanda ya beno, bana ya beno, kisalu ya nge, babana ya nge. Lakisa menace yina ke bantangu nyonso, ya yina bamvita yina beto ke kunwanaka bantangu nyonso. Que le Seigneur maintenant prenne le contrôle. Quelle est ta situation, mon frère? Quel est ton problème? Yekola yawu na ntadisi ya Tata Nzambi. Nzambi ya beto na mazulu nge ikele. Matondo Yesu. Yina nge me kutala Petelo kati na bamenaces. Tu n'as pas attendu qu'il soit exécuté, Seigneur. Parce que tu as dit dans ta parole, vous ne serez pas tentés au-delà de vos forces. Jésus notre Seigneur. Nge me zaba ba programme nyonso ba me sala kati na dikanda yayi. Nge me zaba ba programme ya Satana ya mutantu kati na babana yayi, kati na dikanda yayi. Que chaque fin d'année, Éternel Dieu notre Père, ba fwana kudila, chaque fin d'année, il y a toujours un événement malheureux dans cette famille. Seigneur, regarde leurs menaces. S'il y a un Hérode dans la vie de mon frère, s'il y a un Goliath ke na telama na kukwamisa dikanda yayi, ya vwanda Goliath ya bimbevo, ya vwanda Hérode ya bitembo ya mutindu na mutindu. Nzambe, na kombo na yo, Nzambe, na kombo na yo, tika ete na tango oyo, Nzambe, okota, bayini na biso bazala aveuglés de la même manière, Éternel Dieu, que tu avais délivré ton serviteur Pierre, tu n'as pas changé, tu es resté le même. Kota diambu na tata yayi, tala ba menaces yina yandi ke na kubwabana na yawu na kisalu, tala ba harcèlement, Tata Nzambi, yandi ke na kumanga, pression ke na kota katika, Tata Nzambi, samu na ndumba yayi, menacé au service, menacé dans la famille, menacé au foyer. Éternel Dieu notre Père, bika nge kota, bika nge kota diambu ya yandi. Tala belle-mère yayi ke na kutelemina mwana ya bakala, mwana ya kento. Nzambi, ba ke na kumenacer makwela yayi, ba ke na kumenacer kisalu ya yandi. Tu es le Dieu de vengeance, le Dieu de rétribution. Seigneur Dieu notre Père, bika nge kota, bika nge yoka, bika nge diatikisa, bika nge bebisa nyonso ya mutantu. Na mpamba ve, Nzambi, nge me kotisa beto maninga yayi. Na mpamba ve, Nzambi ya beto, na mazulu nge ikele. Kimbevo yayi ba me kwiza kuvwika mutindu kimvwatu, Tata Nzambi, et cette sœur, ce frère, cette famille ne vit que des dépenses ya bantangu nyonso. Tout ce qu'il fait, Éternel Dieu notre Père, les efforts ya mpamba, ni bamfuka me kukota, bamfuka boloko yina me kukota ke na kukwamisa. Jésus, tu es la réponse ce matin. Tu es notre réponse ce matin, Jésus. Vois leurs menaces. Kota kati, Tata Nzambi. Tala mpangi yayi ba tulaka ba caméra cachée, ba caméra de surveillance. Tous les mouvements, tout ce qu'il fait, Éternel Dieu. Le monde du ténèbre ke na contrôler. Le monde du ténèbre ke na contrôler. Yahvé Dieu notre Père, nous te prions maintenant ce matin. Kedika Tata Nzambi, na kuyoka ba caméra nyonso ya mutantu, na kubebisa nyonso ya mutantu, na kudiatikisa nyonso ya mutantu, na kubula nyonso ya mutantu. Que le système maintenant soit verrouillé, que le système qu'ils utilisent, Éternel Dieu notre Père, soit brisé au nom de Jésus. Bika menga ya nge ya fuka, pour que l'Éternel Dieu, kisielo ya nge kuluta inaperçu na mitantu ya Nzambi ya beto, na mazulu nge ikele. Matondo na yina nge ke ngwilaka beto. Matondo Nzambi ya beto, na mazulu nge ikele. Nkembo ya nge, bika ya monika, luzolo ya nge ya kuvangama. Sois béni Jésus, sois loué, parce que Éternel Dieu, nge me kuwila beto. Et nous croyons, Éternel Dieu, dans peu de temps, beto ke kuvutula matondo. Bika nkumbu ya nge kukemboswa, na ya kusika na nkumbu ya Yesu. Amen. Amen. Bien-aimés dans le Seigneur, beto me tambula lemvo na suka yayi. Nzambi me kuwila beto. L'après-midi, beto ke na kutatamana, à titre de rappel, que chaque jeudi, beto kele na enseignement ya beto. Et cet après-midi, nous allons parler des stratégies pour vaincre les menaces et entrer en possession de nos bénédictions. Comment vaincre les menaces pour entrer en possession de notre bénédiction. Voilà la thématique de cet après-midi. Que le Seigneur nous prépare tous, que le Seigneur nous fasse grâce ya kulanda enseignement yayi. Nzambi kusakumuna beto, Nzambi kuvwanda na beto. Kedika, ni kuna bika beto kutelama beto nyonso. Mambu ya Nzambi kena kuzonza na beto dans Jean 14:14. Si vous demandez quelque chose en mon nom, dit le Seigneur, je le ferai. Amen. Amen. Bika beto kutelama. Nge Mfumu eto, ye Nzambi eto, ufweni mu tambula nkembo, ye nzitusu, ye lulendo, kadi ngeye wasema bya byonsono, mu diambu dya luzolo lwaku, byakala ye byasema. Et la paix de Dieu qui surpasse toute intelligence soit avec vous tous. Que le Seigneur vous bénisse. Amen. Amen. Matondo mingi, bonne journée à tous.